Kedamtang Phre niphai 31 arni anerlo porphai 1 ra chitim apor malom Khatkhati PS angkang Jortokbi arong along raikom saikhi atum pen ihum kanghu a-JCB truck pen karthang pon thekdun longsi nepdun cheklo pusi birta long. Birta kelongdun ateng ke labangso JCB Borpeta PS angkang along pensi nangkanghu pusi birta long pon. Bangso asai langno along raikom saikhi arvideng kachingnang bangpho atum amen lake Rafikul Islam, arta ningkan 31, karlitang Maijudin asopo, Mahorigaon Borpeta asor, Mohammad Imzamamul Khan, arta ningkan 21, Julhas Khan asopo, Betbari Gaon Borpeta, lapen Asan Uddin, Sarjahan Ali, Hasen Ali, Borpeta asor pusi pangthek pon. Bangso along JCB karthang pon a-truck registration number NL01K 8157 sitame raikom saikhi atum cheparideng pondetlo pusi birta rimdun long. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.